Joto no sal kaham, tini yo MI ni building tangmo nai ye naigra na, hing khe boro wo bo conference, MI conference khe naima hing khe brouh rao joto kthum ye boro wo, matang khe, joto kthumlai ye girja rao khelai ye, abo dei khe conference doctor rao khe naima ni baoh panda wo, conference khe naima ni baoh ye, bono tanglai ye tong ou, hing khe taoh wo bo chung nuh tong ou, taoh wo building, hing khe bo khe third floor wo ong tong ou, hing khe bono paire naima ni baoh panda wo gbangma phono nangra nai somoi phono, hing khe taoh wo emne bo matang khe floor rao le khe ye, hing khe abo wa kma kmi rao phono tini khe, bo khe nuhse ye tong ou, hing khe taoh wo ada brouh keni ketham tui hinai, ro kam tangnai rao kam tang ye tong ou. Khe boro chung nuh ou, hing khe boro wo brouh emne 500, 600 tui rao le chaoh nai, abo bo tangpai mi sing khe, hing khe taoh wo aro kam tang tongmo pho chung nuh ou. Abo khe ro chini pastor se, bung pho tini yo le tang tong mi, hing khe bo, borao khe abo wa rao loh khuikhlai pehmo ong mi ha na, matang kam tang ye, abo wa rao khuikhlai pai, abo dei khe nuhse pai khe bangba luhthaih ya wo khe bo nouhkhong rao phono zai khe nai, hing khe aro tre kam tang tongnai rao emne joma wo khrouh tham tanglai ye tong ou. Tini yo khe, hing khe borao phono paigra nai hing khe baluhgra nai. Khe bo ni baoh panda phono somoi gbangma onglai ha, ma mi sing khe, khaja khanang khe, phutpha khe chung tanglai mi ba. Hing khe bo, taoh boro chung toi damo abo mata rao pho nuh tong ou. Khe bo khe hostel ni toi remo, hing khe jang bo abo hall ni thaih ya ye, jang boro khe room rao bano nai khe boro khe wa rao taoh wo asuh khuih ya khou, je matang khe khemo tong ou, khe borao phono loh nuhse nai buskang wo le. Hing khe tre tre a jang tola rao wo chini pal rao samung tangpai ye tong ou. Hing khe jang bo tola tong nuhkhlai ou brao no. Hing khe bo jang bo abo wa rao khe sahka kasa naima. Abo dei khe bang baluh ya wo pai nai khe bo khe sahka tong ye naikhlaimo aro abo toi thanng yamo ajang mata rao no zai khe paima tong mi. Ajang khe bo khe hostel ni phathar ong ha na. Hing khe aro chini hostel ni brouh rao emne khrouh tham tui tanglai pai tong ou. Hing khe ajang abo field nuhkhlaimo ajang, ajang wo chapang, abo khe sam rao pho gbangma maithao ou, sucha re nai, kma khe nai rao pho betha ham ou. Hing khe brao tanglai pai tong ou samung. Tre, hing khe ajang msu rao pho no chári pai tong ou, abo dei khe sam. Boro sahka tong naikhlai le sam asuh bang khe kaham rao khe nuh ya, arphuh abo sam betha khe chuhmo se, hing khe bo hostel rao no chung naising khe betha ktoma, hing khe kaham khe nuh ou, hing khe borao paipaimo ni yakgu le tre kma nai brouh rao pho no chaoh nai. Hing khe bono loh nuhpai ye, nouhkhong rao kma kmi khe khepai gra mi sing khe baluhgra nai klái ou. Arphuh no taoh chung nuh ou, bsa hall to tong, betha ktoma khe ong tong ou. Borao betha brouh chálai hing khe borao paipaimo ni yakgu betha khe tongtho nai hing ye asa khe ou na. Hing khe ajang tola rao pho no field no hingphi mai ha. Aro football rao le thungmai ya bo, aro pho chapang kma kmi, jemo ouh rao chári naima rao chapang rao ra lalai ou, hing khe msu rao chári ba dei khe khe tong ou. Arphuh abo le bo MI ni phathar se. Hing khe taoh chung nuh ou abo, joto suh construction baoh panda wo tangmo mphang rao khuikhlai paimo. Ma mi sing khe tre abo mphang rao le nang si ya bo. Hing khe abo no khe bol khe nai ha na. Khe tini yo chung nuh ha MI construction rao no. Hing khe ajang rao khe MI ni phathar wo mphang rao tong ou, ajang khe bini ha no hingphi mai ha, ajang rao pho tongthoma khe, boro khe sahka tong ye mphang bumo, mphang pho betha chum klái ou bo le. Abo no bosuh jora souhphai ou. Hing khe, aro blung dei tongthaoma mphang rao matang khe, tang temo rao pho no chung nuh ou. Abo ni khuiphi ye te bo rao khe bol rao rungpai tong ou abo, matang khepmo ma bol matang khe ong ha na bo khe wa sungsamo abo jama. Hing khe ajang khe sahka thanngsa naima. Hing khe ajang sahka rao pho nouhkhong rao bano ya khoba. Sahka rao pho thanngsa naima khe nai hing khe, ajang rao pho no thanngsa ye nai ra na. Ajang tong rao pho brekhe brekhe ongphi tong, bo khe sahka ni tong ye bumo ha. Ajang rao pho thanng khe krai thanng thao khe nuh ou. Khe boro sahka tong bukhlaimo. Hing khe borao painai le baruh granai klái ou, arpho tini yo bangma tongthaoma khe ma tong ou, ro sahka tongmo. Rang tola rao wo chung nuh ou, nouh rao kma rao. Ya sahka tongnai mi sing khe, boro tong ye naikhlai khe chung betha ktoma khe nuh ou, abo conference hall no. Boro wo soba kma kmi no hing phi mai ha, abo dei khe khe phuh rao pho brouh rao joto phailai sorkar rao khnalai ni man baoh panda wo hall tamo ha na. Hing khe jang bo taoh chung nuh tongmo khe bo, aro khe room rao tanai nai. Khe bo khe sahka thaoh tong ye tola bukhlaimo. Msu rao pho no thupai tong ou khe, jang sahka tong bukhlaimo bo hall no chung kaham khe nuh ha. Khe bsa ha tre tong ye paigrema no salaigrama ya khou. Arpho gbang le baluh nai ya hing ye ma choung ou. Hing khe borao pai ye, nouhkhong rao boi pai ye, abo dei khe bari khe tongthaonai khe Isor no baju mai nai hing ye asa khe ou. Khe abo tola nuhkhlaimo building khe abo khe mission home. Hing khe jang nouh rao nuhma khe abo khe bo 5 Mile ni para no hing phi mai ha, abo dei khe bo chini area ni samo nouh rao tongpaimo ha na. Hing khe joto suh mai building tamo abo construction ba panda le chung nuhpai di no hing phi mai ha, abo dei khe chung taoh wo chung khelai tong ou. Hing khe bo pho sahka tong ye bumo no, taoh wo khe sahka thaoh tong ye matang berai bu tong ram sa ha, hing khe bo rao khe abo hall ni jang phathar ni, bo rao khe room rao snam nai. Boro no khe room rao snam nai, hing khe ro ni teacher phung tong, kma phung tong, guest rao phung tong, tongmaimo khe ye. Khe ajang rao khe para chung nuh tong ou, building rao, kma rao, abo khe bo chini school ni area ni samo tong ou. Hing khe taoh bo nuhkhlaimo khe tei bo samo mission home. Abo pho no tola wo le tangpai di khe tong ou, abo sahka ni tangpai mi ya khou. Khe taoh wo chung nuh tong ou, brekhe ong tong ha, MI ni nouh tamo. Hing khe jang tola rao khe abo tui rurimo rao. Hing khe bo khe mission home, tei phuh wo samo dei. Hing khe jang bo khe para no hing phi mai ha. Bo chini hostel ni area wo tongmo ha na. Bo tola nuhkhlaimo khe abo khe hostel ni under wo sko, abo khe compound ni under wo, abo nuhkhlaimo khe maisong nouh rao kma rao ha na. Hing khe bo le sahka thaoh ni third floor no bu tong sei. Bo third floor mission conference baoh panda wo tamo, abo dei khe hall to khe tamo. Abo dei khe brouh 500, 600 khe phaiphi pho chaoh ye girja rao khelai phaimo, khelai maimo ong nai man baoh panda wo khemo ha na. Hing khe abo ni khuiphi ye jang bo rao pho no bang le bal nai, hing khe jang bo khe chini hostel ni under se bo khe, abo ting nouhkhong rao kma rao khe nuhmo, abo hostel ni under wo se. Khe abo khe yamchiroi tamo ha na, hing khe bo rao khe taoh bo tola ang phaikhlai tong ha. Hing khe chung prai building nouh le nuhpai mdei no ha. Mane hing khe joto suh taoh wo tang temo paisuh yama building sahka ni. Khe abo khe tola thanngkhlaimo nouh se, khe aboro chung thanngkhlai choung nai. Hing khe tre tre tola rao pho no naima khe nai. Khe tei bo khe tui rimo. toi rimo joma le kedouh ka wo, arpho taoh khe ketham abo babe kedouh. Abo dei khe toi rao rimo ha na khe tengki kto kto khe ongphi tong ou. Abo ong khe, jepho ajang tola rao pho thanng nai ra na. Jang bo khe, sahka tong, sahka se tong khou, tola tahsa tong kha khe le. Bo khe tei mo, abo pho hostel no, abo se yamchi bai khe tangmo se. Tei nouhkhong khe khe tongmo, chini hostel ni compound ni under no pho. Khe taoh khe abo nuhkhlaimo rao khe garao tongmo khe abo khe nouhkhla no hingphi ma ha. Abo khe, MI ni nouhkhla, ong khe abo pho MI ni compound no. Khe ajang baire abo, wall ni baire le, MI ni compound ya, arpho jang bo under wo, bo khe MI ni compound, bo khe field ha na. Abo ong khe, taoh jang bo khe tola thanngkhlai naima. Bo khe sahka thaoh wo phai tong se taoh wo, abo construction rao, nai di hing ye, hing khe bo khe, tei pho nuhmo, bo khe MI gate, ajang tui khe ha se nai abo, gate khrang khe tongmo, abo khe MI gate, hing khe abo khe compound ha na, abo, wall ni under wo khe compound. Compound khe, abo ong khe, bo khe phathar ni se hing khe, ajang abo nouh nuhmo rao pho tongthoma, hing khe brao ni compound rao pho naithoma tong, arpho abo le MI ni under ya. Hing khe jang bo khe, building. Abo, hall ni phathar wo jang bo taoh nuh tongmo, borao pho tola wo building tang tong ou. Khe jang bo taoh bo chung nuhkhlaimo ya klam thanngkhlaimo khe girl hostel thanngkhlaimo se. Girl hostel khe ajang kho, ajang kho taohmo, ajang kho tong ou. Hing khe compound keha ni under wo se girl hostel, boy hostel tong ou khe, abo arpho, juda khe tong na. Khe, joto suh, taoh wo nainaima le chung nuh ha, brekhe brekhe ongphi tong, MI, conference hall tangmo rao le. Abo ong khe taoh le tola se thanngkhlai, khe gothe nai, tola thanngkhlai ye, tre tola wo sa naigra khe. Khe taoh le tola phaikhlai tong ha. Hing khe bo sahka thaoh ni taoh tola thanngkhlai nai, hing khe ajang tola wo pho chung sisa nainaima, khe nai. Khe abo, hing khe taoh hing bo tei phuh ni sahka ni tola wo bo joto suh wa khuikhlaimo no chung nuh tong ou. Khe bo khe, mission home, mane, hall, conference hall ktoma khe chung nuh tong ou taoh wo. Hing khe, bo wa rao pho no emni chuhgra nai, hing khe chuh ya pho no sao naima pho no chuh nai hostel ba ye. Khe abo dautar kma khe rao pho no. Khe jang bo, abo conference ni khui ye jang bo taoh nuh tongmo le borao le room bano nai nai. Ajang ajang, jang bai jang khe yakgra bai yaksi khe room bano ye, aboro khe hall bano ye. Matang khe khe nai ha na, abo ong khe zaga rao pho gbangma chao nai. Khe borao khe mphang rao khuikhlaimo abo joto suh, nouhkhong khe naima, mane plaster khe naima bo, zai no hingphi mai ha, abo dei khe ongphi ya khe. Taoh khe tola khuikhlai pai mai ha na khe, ro tola tong le, bo dei khe no gbangma khe chung nuh tong ou taoh wo, ktoma khe. Hing khe wa rao pho no gbangma, use khe ye taoh khe, tele nangsi ya phi bo khuikhlai pai phi ye bono zai yakgu khe nai. Abo dei khe kam tangnai rao tang tong ou. Abo ong khe, MI, conference hall rao le ktoma khe no tang ha, hing khe borao pai mi khe betha to pho tongtho nai, hing khe boro rao pho no, graduation rao ong khe boro rao pho no, khemai ye abo dei khe, kaham khe ong nai hing ye asa khe ou. Abo ong khe khali rao le pai pho tongnai nai, bo mission, home conference, tangmo ma. Khe abo room rao kma rao pho, ma khe roofing kma kma abo, nouhkhong rao pho zai khe tong khe taoh le, tola thanngkhlai naima khe na. Bo khe tola thanngkhlai naima, hing khe bo taoh mission, conference je tang tongmo bo no bera nang ye, tola wo chung, sa thanng naima khe nai. Hing khe, tola no chung jepho thannggra na. Khe taoh khe chung tola thanngkhlai nai. Ajang bo ta abo room tongmo, abo ri tongmo, abo doka matang khe tongmo, abo khe, prathona khe ma nouh se, je prathona khe mchu nai, brao phai ye khe mai ou. Taoh abo nuhmo abo, aboro wo judala khusa ye tong ou, aboro wo je prathona khe mchu nai le phai prathona khe mai ou. Abo ong khe, taoh wo chung tola thanngkhlai nai. Taoh bo rao khe tola thanngkhlai naima. Hing khe sahka joto suh le nuh ya ba, hing khe bo khe yakkalam taoh chung thanngkhlai nai. Tola wo ajang thanngnaima khe aini room no hingphi mai ha ajang kho tongnai. Hing khe bo khe nouhkhla, jang bo sahka tong bukhlaimo, nouhkhla, abo khe nouhkhla se compound ni under wo. Abo ong khe bo khe class rao kma rao khemo, classroom rao. Abo khe discipleship rao, hing khe tre tre mai GSM rao pho. Hing khe borao khe Korean chraha rao, brao khe ro phai ye tongphai mi. Abo dei khe lekha rao pore ye, hing khe abo brao bini mpha chung khe missionary. Brao pho ro wo bo school wo tongphai mi ha na. Khe jang bo khe tang phuh nuhmo mission home. Boro tre keha second floor wo phaikhlai ye buming khe samphama khe nuh ou. Khe taoh khe second floor tong ye bo mission home rao no sopha bu tong mi. Hing khe abo pho matang no Korean no, bung pho ro phai tongphai mi. Abo ong khe tini yo nrao bai salaimo le bo suh no hing khe, nrao joto no khakchang ha, bo video no naimo ni baoh ye de, bo suh no tenggra nai ha.